Halo semua, apa kabar? Saya harap Anda semua sehat. Terima kasih kamu yang hadir di channel Cucu Tumunda. Hari ini saya akan berkongsi dengan Anda lah jenis-jenis hantu yang selalu diceritakan dan populer di Sabah. Siapa tidak tahu Sabah ini salah satu negeri yang berada di timur Malaysia. Oke. Yang pertama, hantu siot dalan. Hantu yang pertama selalu diceritakan oleh orang dulu-dulu ialah hantu siot dalan. Hantu siot dalan ni dia kecil saja, lebih kurang daripada satu kaki. Dan dia ni suka merayau-rayau pada waktu malam, dan banyak orang cerita suara dia seperti bunyi siulan, ataupun selalu bunyinya seperti yang begitulah suara ataupun bunyi yang dihasilkan oleh hantu siot dalan. Dan juga hantu ini suka berteduh di bawah kulung rumah orang, dan apabila dorang berteduh di bawah rumah kulung, orang yang di atas rumah tu akan rasa orang yang penghuni dalam rumah tu akan rasa panas. Dan ada orang ceritakan juga cara untuk mengelak daripada terasa panas, dorang akan halau dengan menjatuhkan puntung api di celah-celah lantai supaya hantu tu lari lah. Itu yang pertama. Yang kedua, yang sering diceritakan yaitu hantu penanggal, ataupun di Sabah dipanggil juga sebagai hantu balan-balan. Hantu balan-balan ataupun penanggal, ataupun nama lain dia kumokodong ataupun salim badut. Itu dia banyak bersih nama dia lah. Tapi hantu penanggal ni dia kepala yang terbang bersama dengan dia punya organ-organ macam jantung, usus semua. Tetapi balan-balan ni dia ada 3 lah. Dia ada 3 jenis penanggal ataupun balan-balan. Yang satu kepala dengan organ usus dia, jantung semua. Itu yang pertama. Yang kedua, penanggal ataupun balan-balan yang separuh badan, dari kepala sampai pinggang. Dan ada lagi yang satu penanggal dia satu badan. Dan di belakang sini itu bukan penanggal lah guys. Ya itu penanggal lah. Yang paling jahat adalah yang satu badan. Itu yang dia selalu makan macam babi, ayam, katak, tikus, apa saja jenis binatang lah. Dan juga dia akan suka kalau ada orang yang perempuan yang hendak bersalin. Itu dia agak suka. Sebab aroma dia tercium bau darah. Tapi dia takut dengan limau dan juga bawang putih. Dan juga seterusnya, yang ketiga, hantu tunggak-unggak. Hantu tunggak-unggak ni dikenali suara dia yang mirip macam bayi yang sedang menangis. Dia dipercayai gemar menculik kanak-kanak yang kerap menangis atau diabaikan oleh ibu bapa. Dan dikatakan juga rupanya seperti seekor biawak yang berjalan 2 kaki seperti manusia, dan juga kemerah-merahan pada hujung mulutnya. Lebih kurang begitu. Itu hantu tunggak-unggak. Yang keempat, hantu kalindahau. Hantu kalindahau ni dia mirip dengan hantu Pontianak, yaitu dia pakai baju putih yang ada yang kotor, ada yang kusam, dia rambut panjang, dan juga dia memiliki lidah yang panjang lah, untuk apa orang bilang, lidah itu sampai di tanah, sebab menandakan dia kelaparan atau untuk menakut-nakutkan orang lah. Dikatakan juga dia berkeliaran di dalam hutan atau di tempat-tempat yang sunyi dan penuh semak belukar pada waktu senja.
tatkala matahari kuning. Lebih kurang begitulah. Jadi bila kamu ternampak benda tu, orang cakap patah baliklah, dan jangan tengok belakang, nanti dia akan ikut kita. Itu hantu Kalindahau, ataupun dalam bahasa Melayu dipanggil je Pontianak, ataupun bahasa lain kuntilanak. Yang kelima, hantu yang dipanggil sebagai Mondo. Ini hantu dipercaya sangat ganas dan suka memakan daging manusia. Rupanya mirip seperti keluang yang 2 kali lebih besar berbanding tubuh manusia. Bertanduk panjang dan bergigi taring panjang. Matanya berwarna merah dan menyala ketika sedang terbang waktu malam. Ini Mondo lah. Dan juga bertukar wujud. Dia boleh bertukar wujud. 7 jenis binatang. Kucing, anjing, babi, burung hantu, kelawar, kerbau, dan juga lembu. Dalam masa saya buat para, ada yang kawan kami nampak bayangan seperti kerbau lah. Kemungkinan itu Mondo. Okay. Dan seterusnya, yang keenam adalah Bugang. Bugang ataupun dipanggil juga sebagai bobola api. Ini saya pernah nampak 2 kali saya pernah nampak sepanjang saya buat paranormal ataupun explore. Bugang ini merupakan makhluk mitologi orang Sabah. Size-nya lebih kurang seperti burung helang dan memiliki kelebihan mengeluarkan api dari mulut. Lebih kurang begitulah guys. Cuma masa tu macam saya nampak dia macam pelita, api pelita saja. Itu. Dan dia sebenarnya seperti ilmu santau ataupun ilmu 77 lah, lebih kurang gitu. Tapi benda tu kalau kita tunjuk atau teguh, dia akan pecah. Dan dia pecah lah, dia pecah, hancur. Dan kalau ada sihir yang dihantar, sihir itu akan patah balik kepada si tukang buat sihir. Dan seterusnya yang ketujuh ialah hantu naruh susu. Maksudnya hantu naruh susu ni, naruh tu panjang, susu tu payudara lah. Jadi maksudnya hantu berpayudara panjang lah. Dia ini gemar menculik kanak-kanak, dan dia mempunyai payudara yang runcing lah, dan dia suka berjalan di atas bumbung, atas siling rumah. Dalam bahasa yang kita faham, dia dipanggil sebagai Omusibian. Dia suka mengganggu budak-budak lah, dan juga dia selalu mengambil anak yang dalam kandungan. Ada kita dengar cerita orang yang perempuan mengandung, tiba-tiba kandungan dia hilang di dalam perut. Itu salah satu kerja yang jahat yang dilakukan oleh hantu naruh susu, ataupun kena panggil hantu Omusibian. Dan seterusnya yang popular di Sabah adalah hantu Guntotut. Hantu Guntotut ini dipercayai menyerupai jasad manusia yang berubah-ubah bentuk, disebabkan memiliki dendam terhadap orang yang masih hidup. Ia akan berkeliaran pada waktu malam dalam bentuk rangka tulang manusia yang sudah tidak memiliki isi. Ia akan mengeluarkan bunyi seperti tut tut tut. Ini saya baca lah guys. Ketika sedang berjalan atau terbang, ia akan terus-menerus mengganggu orang-orang yang ia dendam, sehingga orang-orang itu tidak merasa tenang dan akhirnya mati. Itu yang ke-8. Dan yang ke-9 dipanggil sebagai hantu Tompu Lalanggoy. Hantu Tompu Lalanggoy ini dalam bahasa Melayu dipanggil juga sebagai hantu galah. Dia hantu yang sangat tinggi. Kalau ada di sekitar dia pokok yang tinggi, dia akan tinggi seperti pokok itu.
Dari sepanjang saya buat paranormal ataupun explore, 2 kali saya nampak melalui mata saya lah. Tapi itu bukan selalu guys nampak. Yang pertama seperti ada yang berdiri di satu batang kayu yang tinggi. Lepas tu yang kedua kali di tempat yang sama di kawasan sawah padi, seperti ada orang berlari tapi hitam lah, dengan bulu-bulu dia yang lebat-lebat warna hitam. Cuma nampak kaki saya satu, dan angin tiba-tiba kuat. Oke guys, begitu sajalah hantu-hantu yang popular atau sering diceritakan yang berada di negeri Sabah. Ada 9 kalau saya tidak silap tu. Harap cerita pasal hantu-hantu yang popular di Sabah ni kamu mendapatlah ilmu dia. Harap kamu terhibur dengan video ini. Oke guys, begitu saya. Nanti saya akan kongsikan juga kepada anda semua info-info tentang hantu paranormal explore di channel ini. Oke guys, bye bye kamu. Assalamualaikum.